ba khoshi ke bana ba khoshi ba lagana ba thobo bedi maruteng wana khoshi ntompe matalana mogata borare go tekola lefumaratso ga hlakane godimo o re ke elesa phaja marupi phaja marumi phaja magolatuba tse phaja naga moshile mogolo o re ke apara tetele ke moga tša tše sa merepo le maka kotso phala basadi tloga phala bo le tseu le lempudi mahlako modimo le ra phaka ra mogolo tuba tso re la bona modimo o tlanke modimo o mothata o motodi ngwana mogwadi mahlola dintwa ba le rato me khale ba re go hloka le moshimane tabo a botse go lokwane tša tšate bo batša mohlaka di bola di ipolaela maruta mahubedu ka kudu a botse motodi le magomarela gore ke hlabile na bala ka bo go lešele na bala di ga dipeko a isa le ke go bola ke ba emo ka wa bomošiane kgomo di tšwa motsetladi ga phasha tengwaneng ke setakalana se wate mo mphefo se wa ka masa makgetla bothulare tlapoga di a phatla ba uba swata go gore para ke mo moshimanyana botlhajana ka go tšhaba namelalomo ayo botse mogolo lokobela melekana gore merakane e le go mo mogoto tlhaga le ya swa ga e tloge gore ba re bona letwato le batametše go ja dikgomo kwa patogong ya modimo lle ba re kwa sekukune sa malema wa kgoši wa mašila manyama wa mašila a gatiša ka lekopelo ke mmamosela wa matuba ke tsotsoboko wa tšhoša ba re mosela o tlhatlha le phoka lefokeng ke tsotsoboko wa tšhoša ke tsotsoboko mmana ka lephatleng ba re nakala ga go lana la palela masole le šitile maburu ka lenareng a se koma ke megogo ya badimo ye melodi ke lentso la bagalabe a re letamišeng rena re tšwa re le from bapedi royal kingdom re tlile mo nonkoma re tlile le mmago rena hlapagadi a phahla ba bina mo ke bona bago ba bangwe ba rena re a leboga re kwa monate ge re tlo thaba le bana ba rena mo thobela ka lena ke nna Thabile Phogole ka sereto ke moreteadi ke tswa motseng wa Mphanama letšatši nna le hono re KZN enyokeni Royal Palace re tlile go keteka kgwedi ya bohwa le hono re thabile ga kudu ka ge re tlile go tlokopana le batho ba bangwe ba ditšotšeding ke re hle ba tšwele pele ba tšweletša setšo sa bo bona gabotse ngithanda ukuthi ebantwaneni bonke abangamatshitshi cela bachubeke bayiphathe kahle ukuyiphatha kahle emhlanje kubalulekile mayintombazane ukuthi awunabazali unabazali kodwa kwamele uyiphathe kahle bukani kimi mina umama mashona ngimncane ngina 15 mana namuhla ngina 25 ngisase isitshitshi kubalulekile ukuthi uyiphathe kahle uyigcina inkomo kamama wakho umfana makeza kumtshela ukuthi akeze ekhaya uzokhuluma nabazali bakho before wayithinta matshitshi cela bese nithanda nesikolo bese niyayiphatha kahle mina ngisuka eMkhondo ngithanda ukubonga umama Ngilozi imeya yaseMkhondo isichase kakhulu sabonga ukuyiphatha kahle into entsha into enhle I mean and guys ngicela like nijabulisa abazali benu nabokhokho benu nabogogo bazidle ngani ngiphuma entando yethu umuntu ohlolayo uNonhlanhla Quvana thank you ke khati ya go laola bo magana go bušwa hirumule sa go tšhuma bo magana go botšwa modumo wa ditau ga ra thaba tša leboa mogobo ke molaetša ke lelemela morungwa o tsena mo pelong o ka re hluku jwa moretswa o kgalema lenyatšo ka re khati ya mothetso ke khoša tša moya umlayezo ngifuna udlulise intombini ukuthi ukuba intombi uyiphatha nje akulona iqala futhi kuyahlaleka ebuntombini cela siyintombi siyiphathe sibe nesimilo futhi ukuba intombi akusikona ukuba nelihlo kodwa ukuthi ube nesimilo intombi iba nesimilo ihlala iphathe kahle nenhlonipho kakhulukazi kubomama nabazali para ke mo moshimanyana botlhajana ka go tšhaba namelalomo ayo botse mogolo lokobela melekana gore merakane e le go mo mogoto tlhaga le ya swa ga e tloge gore ba re bona letwato le batametše go ja dikgomo kwa patogong ya modimo lle ba re kwa sekukune sa malema wa kgoši wa mašila manyama wa mašila a gatiša ka lekopelo ke mmamosela wa matuba ke tsotsoboko wa tšhoša ba re mosela o tlhatlha le phoka lefokeng ke tsotsoboko wa tšhoša ke tsotsoboko mmana ka lephatleng ba re nakala ga go lana la palela masole le šitile maburu ka lenareng
ga se koma ke megogo ya badimo ye melodi ke lentswe la bagalabe ga se koma ke megogo ya badimo ye melodi ke lentswe la bagalabe le ge o nyamile o iopela ka pelong meogo ya molondo e phumulwa ka mogobo o se maka le maatla o rarelwa ke bagolo ba go kwele ba fologa thaba ya leolo ga o le ngwana badimo megobo ke thapelo re ntšha košagere le gara dikgakanego re ile go fenywa kgotlelelo katlego gara le thabo re keteka re a hlabelela sanibonani bafethu igama lami nguye yethu wakwashabala lumshengudoga lamavuso mahlangabezwe wahlabazana sike swazini namhlanje bafethu sikwanongoma enyokeni sizobamba umkhosi womhlanga ngikhuluma nani matshitsheni ngingakwazanga ukuthi niphumelele ukuthi nifike lana ngithi ngicela niqhubeke niphathe kahle ningavuma ukukhohliswa abafana akubona abangani bethu ngicela nje ukuthatha leli thuba leli lokuthi ngibonge umama wethu umama Matibane ukuthi asibonise indlela ekumele kuyiyo ngokekhaya ngiphuma eAlexander umama ngihlola umama Maria uMatibane ngiyabonga sanibonani ngegama ngingumalitabo Mogwatsani igama lasematshitshini ngikumalenda namhlanje sisenyokeni size emkhosini omhlanga ngibuya eAlexander namhlanje bengithi nje matshitshi sibo sijabula si celebrate ukuziphatha kahle kwethu hayi ngithi kwamanye amatshitshi ababhekile labaziphathe kahle iminyaka ize iye abanye baze bagane baziphethe kahle itshitshi ukuziphatha kahle nje ubamba umhlanga ucelebrate ukuthi yonke inyaka yonke nje kade uziphethe kahle nje hayi ngiyabonga igama lami nguNombulelo Mayekiso ngiphuma eJohannesburg eAlexander ngirepresenta igroup yamatshitshi inkululeko yesizwe eMalboro thina namhlanje silana ekanongoma size nabantwana intombi esiziqhenyayo intombi eziphethe kahle ngithanda ukuthi ngibaqhuzele ukuthi bayiphathe kahle baqhubeke into abayenzayo ngoba abafana abaphumelisani ngiyabonga ngiphuma eAlex eGomora eJoburg sihlangane namhlanje la eRoyal Palace ukuthi sizojabula nezingane zethu sibonge ukuziphatha kwabo kahle silangazelela ukuthi sibabone ukuthi bakhule nabo balingane nathi baziphathe kahle siyabonga sanibonani guys igama lami Masesi igama lami Samatshitshi uBhani ngiyamkela ukuthi tulezile emhlangene enyokeni cela nisiphathe kahle matshitshi nibe intombi ningaphathwa umfana uzon break down aniyekele so cela nijabulise namazali nijabulise nabo baba wenu namhlanje ilanga lokuhlukanisa igidangoma netshitshi okay bafethu ubuntombi into enhle ukuyiphatha kahle kuhle qhubeka ngithi kini matshitshi enibukele qhubeka niphathe kahle nanoma ningabanga nemali yokuza kodwa qhubeka niphathe kahle bafethu igama lami uViwe Nkomana Daliwonga igama lasematshitshini ngiphuma eMarlborough Sandton sizela ke umkhosi womhlanga so sizola kubamba umhlanga ubonisa ukuthi vele like amatshitshi straight like awekho amanye amatshitshi angawubamba umhlanga like sawubamba vele like ngitshela amanye amatshitshi ukuthi like baqhubeke baba like baziphathe kahle njengami so like bawubamba until baze bafika kule age abafuna kuyo
Thobela nna leina la ka ke nna Thokwane Potego go tswa lefatsheng la gona Sekhukhune ke mopedi ke tlile mo KwaZulu Natal go tla gona go keteka setso sa borena diphatha tse le re bego di diswere tse di telele ba re di swara ke banyana ba ileng gore e sa le mavigin banyana ba ileng gore ga ba tsa ba tsana dikobong le bashimanyana ke ge ba sa tsa banyalo. Alright, nete ke theresho ga nna tlile ka mino e le gore kwa magarebe me bitsa gore ke maidens ga botse ke le ra gore ka bana le rena be re sa tsebe nna re nagana re province ne KwaZulu Natal go mmele kwa Sekhukhune kwa rena maidens ga botse ke magarebe a mohuta ma di maiden ke magarebe ba ileng gore a tetshwere ga botse magarebe ba ileng gore ke hona a shetsego khoshigadi go ba khoshi ka morago mo e yago go ba go mmontšha yona thego. Alright, ke a lebogetse. Thank you. Para ke mo moshimanyana botlhajana ka go tšhaba namela lono ayo go tse mogolo lokobela melekana gore merakana e le go mo mogoto tlhaga le ya swaga e tloge mara ba le bona le tlotlo le batametše go ja dikgomo kwa pategong ya modimolle ba re kwa Sekhukhune sa malema wa kgoši wa mašila manyama wa mašila ga tiša ka lekopelo ke mmamosela wa matuba ke tsotsoboko wa tšhoša ba re mosela o tlhatlha le phoka lefokeng ke tsotsoboko wa tšhoša ke tsotsoboko mmana ka lephatleng ba re nakala ga go lana la palela masole le šitile maburu ka lenareng. Ga se koma ke megogo ya badimo ye melodi ke lentso la bagalabe ga se koma ke megogo ya badimo wa ema ba go pedi ka bophara wa ema lekatse le legolo la bopedi wa ema lekatse le legolo la marota kgoši e kgolo ya bopedi go thoma ka dibajo bogolo jwa lebepe go fitlha ka dibajo legolo jwa lekwe o re bapedi re tswa bokgatla itse ge re tswa bokgatla jwa dithebe masupiana a duta dikulumela ge re tlo gapa tautšešo kwa mosetlwe tsona di tshitse ka la kgorwana le tibogolo wena bakwena le lewetse go jwa le jwa ga masemo la bohlapa botswa itse ga dikgeriša le tibogola ka mošola le ka mošono koputso ena o le namane ena la lefapa nna ke le mampampa theledi ka ba ka re phare dinama ka ba le dimolago ya kgomo ka kwana mmane ke punne mme mošopi ya ditheledi ya marota e le marego ka borwa ditšosenyana o re ke kgoši wa mohlaka barola motoki wa mpa sebutse sa dimosolo mathebo sena ka dina le magodi wa tubatse o boa phoko le phokwana o boa majomagolo ka mabedi ya matapang ke go mae ya tšhilwane kwa mooketsa go tobana di moletlabiro bahlako ba raphogo ya bato bapedi ba mmammotlwano ko manasagalagala sa maruko o re gaešwarile go godile go fengwa wa magana mogora ba tsogile batlake ba re go tsogile mogora wa seleme sa borwa koma ba re koma ge ditšhabela tšhabile badikadikana le tšhabela mosetli mokodi ke bona batlaola ledimo mohuma batlanyana botlole jwa tabane ke ledimo le tšhuma batho laga ka mpagane kopotlhatlabolela ka kgoši ke le botsela masenya matlonthepeke le tlotse tagamolomo e ke kgomo e tšhongwana kwa galantlola a makwa kwa galantlola a marumo ke sebuša mokgotsi ya go tshele ka moletlane tula reng ngwana kgoša Sekhukhune tula reng ngwana kgoša Sekhukhune sa malema wa kgoši wa mašila manyama wa mašila ga tiša mongwakwana wa mašila ga tiša ka lekopelo ke mamosela a matua ke totobokwa tšhoša ba re mosela o tata lepoka lepokeng ke totobokwa tšhoša ke totobokwa mmana ka lephatleng banna ka lagabolana la palela masole le šupile maburu ka
rena re tetsa tshitshila manyama ke mmadira di stao mesepelo ba shile ke namane ra etetsa ba shile ke namana moshitwana ba shile ke namane tshingwana o tsikela gorona le tsibo go tsikela borwana ka masimola ke mogatsa go go la ka isisi sa motebele ke mogatsa ngwana na mopo ke ba bsubulusha matsoka le ka bo ke theledi ya marota ba theledi ka borotso sinyana ke ba sinyele tsa matiwa ke ba sinyana ga ya batho ba tsubutsa ka potana di na ba re tsa ba le tsale mantsoko ya eta ke le tsana so ka siruri mane ke pili malama se le ke ka bona buhube ke se bola isa matiwa nje ka manaka di alla tele ya halanto la moshito wa makwa ba shilo ga tisha buri phale o re ga e shwa le tutsuruka ka na phurukela o tutsuruka ka go tshaba maruko o re ga ba khata ke no kana manye o ke nna ke morete la no ka ke retetse ke reteletse maburu ga jobere ke sa tsoretela la ba mapanta o ke mo ka ka phalitsela ka moraka ke magala ba siya ba tonki ba tsoga ka ditshogushiane o ke nna thula re maketa ke ba tsoga ka ditshogushiane go tsoga tsatsapela ke sturisha mangane ba re go tsoga shoke mapurupuru ke se pitla mangana mama tsome le khale la bole batse ba re o pitlile mpatsa mogolongkwana ga ba go bela le tsa mapulana a tsetsa o re ke le ka kwa ke tlo go bala ditshwate shiba toga dikobela di a go tlogela le sere go bona dikwata ba re tama kgoši ngwana kgoši a sa ke go kgala ka bopedi tlapo ga di a phasa a ba uba sebatakgomo mawarela jale ke tsene ka mošate ke re sebatakgomo ke re ngwana mankala banna ke tamiša king ya mazulu gote The Queen is sending her greetings to the King. She's very happy to be here. She's sending her greetings and she says she's happy to be here. The Queen is greeting, or rather sending her greetings to Undlunkulu. Ke boya gape ke botamiše makgabane e le go bana ba Ntokgolo. The Queen is also greeting abantwana, the children of Undlunkulu. Ke tla ka semmušong ke leboge ke bone di-MECs tse dintšhi fa ke ya ba leboga. She is also greeting people in government. She says she's seeing a lot of MECs here and she thanks them a lot. Ke leboga le the kids tse di tswago kwa bo Uganda kgoši a re riela motlotla wa gore re tle re tsebane nabo. The Queen is also greeting the King from Uganda that has come to celebrate with us today. Ha e se be Uganda fela bao ka moka e leng bagolo ba tswa go dinageng tse di fapanego re a leboga ge ba kwele lentšu la the King of the Nation of Zulus. She's sending her greetings to other royal families from the continent, not only from Uganda. Ke leboga AmaZulu as a whole. She thanks the Zulus as a whole. Ha ke se tebale ke na le bapedi e le go bahlaku ba la phogola moato.
The Queen says she's not alone. She's here with the Pedi Nation. Ke se lebale ngwana Sebata Kgomo e le go Prince Sekuku Prince Tlhabirwa wa Tlhabirwa Thulare. The Queen says she's here as well with the Prince of the Pedi Nation, or rather Pedi Kingdom, Prince Tlhabirwa Tlhabirwa. Re leboga our king AmaZulu he o tlo re laetša botse le tlholego ya baswa bao ba sankago ba kgathiwa e le go dikgarebe ga. The Queen says she's happy that the King invited her here to see the beauty in young women, young maidens who are pure, who have not been touched by anybody. Setlhabokanyana sa bana ba rena gore ba tle ba ithute go nena bana ba baZulu. The Queen says, as the Bapedi Nation, we are learning from the Zulu Nation and how young girls carry themselves. Go tla mo ga se go tla go tlo bapala re tlile thutong le go tlo tsošološa segwera goba setswalle sa lapa le sa lapa la Bapedi. When we came here, we did not come here to play. We came here to learn and to revive the relationship or the relations between the two families that existed before us. Bao le na go le matlo le bone, bao le na go le menagano le tla nagana. Ge our king ha sa sokola, re ba re sokola mmogo. Dilo tša rena ba mathata rena ba sepela go swana. Says if you can remember back in the days when the king was suffering, other nations were suffering as well, and our problems were the same. Bapedi ba sale ba tloga le AmaZulu go tloga kua ga re gopola batswadi ba rena ko King Qetshwayo. The relationship between the Bapedi and the Zulus does not start now. It started during the reign of King Qetshwayo and King Sekhukhune. O sa felele fao a šita le bona bo Thulare le bo Sekwati ba sepete le beng ba mosong. Also, King Thulare and King Sekwati of the Pedi Nation were also allies to the late kings of the Zulu Nation. Usike wa makala wa re a Bapedi ba ba nyaka mo rena re gata mohlala wa batswadi ba rena. So you must not be surprised when you are seeing the Pedis here today. We are following the footsteps of those who came before us. Le tsebe gore batswadi ba rena nna ke felekelela ge motho a sepela ka koloi ke gopola ge bona ba sepela ka maoto ba palegile manga gomme ba lela rena. I get hurt when I see people driving cars whilst our people are suffering. Awa nkatla ka tšea nako ka moka ke be ke no thabiša motlhobo wa rena goba nation ya rena e le go nation ya AmaZulu.
ke kwa ke le motlotlo ke re hle ka mogole swaneng ka gona modimo tlo le thuša le be setšhaba sa maatla a le thome le kgone go ba ba maatla lena le bapedi le bile tšhaba tša maatla le bile tšhaba tša maatla ke kwa motlotlo ke kwa lethabo ge ke Misisulu o kare o tlile go fetiša batswadi. She says she is very happy and she is very proud of the king because from where she is seated, King Misisulu is doing work above the work that was done by the late kings of the Zulu nation. Gomme moreko a ithekole ntle le lena setšhaba sa Mazulu bothekgeng e ba le yena e kwa lentšu la gagwe a lentšu le kwale ke fetša ke rialo bapedi ba motlwanoko ke a leboga. She says she is urging the Zulu nation to support the Zulu king, and she hates those who hate the king and she loves those who love the king. Thank you. Matshitshini uthi sihlalele sigcine njalo simatshitshi sizintombi hlonipha abazali kumnandi kuba yitshitshi namhlanje sikwanongoma esigodleni senkosi sobona inkosi sobamba umhlanga usuku lomhlanga namhlanje ngithi ababukele emakhaya bayigcine kanjalo halala sathemba ukuthi nani matshitshini semakithi enibukele kanigcugcuzela ukuthi nize lapha namhlanje ukuthi kumele nisize ngokuthi nathi sibambisane sigcine ngokosiko ethu ngokuyiphatha kahle kweintombi. Ngiyabonga. Sanibonani, ngiyalithemba ukuthi niyaphila. Ngokwegama ngukhulufelwa kaMabula intombi umsuthu. Isizulu khona akwazi ukuzikhuluma kahle konke kitlabuka sakho hayi. Tela majijina is the best way. Kitela eshapo hamhle because like khona abogogo laba basithathe basigrume singamantombazana amancane siziphathe kahle nakhona. Njengoba namhlanje sila kwanongoma sobamba umhlanga and sethemba ukuthi yonke into izohamba kahle. Ngiyabonga. Sanibonani, igama uLuthando. Indawo yamatshitshi into enhle kakhulu ngoba silana nje sizobungaza khona ukuyiphatha kwethu kahle futhi siyathembisa ukuthi siqhubeke singabantu abayiphatha kahle. Sibonga nabo nomehlo bethu abachitha isikhathi sabo ukuthi basithathe basilese lana. Siyabonga. Bafana. Pico corona mela en su bafana.
bafana aye rona mela entsu bafana pikoko rona mela entsu bafana setso se ke sona bohwa jwa rona setso se ke sona bohwa bja rona setso se ke sona bohwa bja rona setso se ke sona bohwa bja rona setso se ke sona bohwa jwa rona setso se ke sona bohwa bja rona re tlile mo Enyokeni Royal Palace ne re tlile mo Enyokeni Royal Palace re le mapedi re tlo bontsha setso sa rena re memile le mmago rena ile go setso se hlapoga di a phahla igama lami nguMato wakwaGumede ngiphuma eSiyathusuka eBelfast ngihamba negroup yosuka Sambe intombi eziphuma eMakhazeni district size la kumkhosi omhlanga ngihamba namatshitshi ezinibona emumva wami size lapha yana esigodlweni ukuzohlolwa kwamatshitshi siyabonga ukuthi sibe nani namhlanje kikho konke siyokwenza thobela ka lina ke nna Thabile Phogole ka sereto ke moreteadi ke tswa ga Mphanama ke tswa ka gona ga Sekhukhune tšatšing la lehono re tlile go keteka kgwedi ya bohwa ka ge e diragala ngwaga o mongwe le o mongwe tšatšing la lehono re ithutile tše dintšhi ka ditso tša batho ba bangwe re a thabela go ba le bona tšatšing la lehono ka ge ba tlo ruta bohwa jwa bona ke a leboga bone gona fale ka bane le ba banšhiwa le ba sa feta ba swere tlo re ke diphatsa gore tlo re ke eng tse telele e ka ba le lena ka ba le botsa mohlomongwa ba rile ke eng phata tse le di swere go le re togela kwa moshato kwa ka polelo ya Sizulu ba ibitsa umhlanga ka English ke read ke e le gore di maidens di a itse ya ja e be ya pele ga kgoshigadi His Majesty uMisizulu Vele ngiyabuza mlambo siphi inkomo zawethu Selashakisa vele ngiyabuza mlambo siphi inkomo zawethu Selashakisa vele ngiyabuza sibaro siphi inkomo zawethu Njengoba ngihlala indawo eThekwini ngiphiphile siphi inkomo zawethu Njengoba ngihlala indawo eThekwini ngiphiphile ziphi inkomo zawethu nawe mdala wawe awusawulalela umthetho nawe ngala mama we awusawulalela umthetho Ngihlala ndawonye la eThekwini yonke wethu Selobolo, Jala, the only life, your daddy waits for Nana, walking home. Selobolo, Jala, the only life, your daddy waits for Nana, walking home. Selobolo, Jala, the only life, your daddy waits for Nana, walking home. Oh, I'm Mushayo, Salang Alama, all that from there. Oh, amanye washonu babes wenganga ma wawulahle umthetho Ngizile ngendaba ndawonye la eThekwini wethu wenyana fucking komo koka phela awukoka phela fucking komo awukoka phela
Zithi inkomo zawethu Selashadisa nyabuza sibazami Zithi inkomo zawethu Mixaxa kwephuni ixoxo lazithumela mgcalo ngamanzi sibase ngongolo zanquma umkhafazi wezikolo ngokubaqhafazela imambe ubova bayishayele bayishiya bethi ifili yavuka zikhosi amanxeba yesi isiqozi abafazi wasiqonga umnyama bemashadeni nawo ngasathi isiqobo mawunalo lawo madlentu dlentu zinele zohlanye zifika kamlensi imsola lentombi wamakhelwane yamkhathano negeja maso bafana bami yithi ngiyaya downini hleli nosikhwama senyanga abanye basishiyana ithi hayi mashalazo njengemama Sinasuthi wamnoko wakho dleni ayisingo Sanibonani guys igama lami ubathabile nane uDitholi igama lasematshitshini ngisuka eAlexandra Township ngijoyina amatshitshi kwinkululeko yesizwe size emhlangeni namhlanje emkhosi womhlanga laba ababukele emakhaya sicela ababukele basibone ukuthi yithi intombi sala emhlangeni zobamba umhlanga namhlanje ngiyabonga Sanibonani igama lami ngilindo kuhle wakaphakathi ngisuka eMkhondo ngina 25 ngize kaNongoma enyokeni ngizobamba umhlanga ngithanda ukuthi ebantwaneni bonke abangamatshitshi cela bachubeke bayiphathe kahle ukuyiphatha kahle emhlanga kubalulekile mayintombazane ukuthi awunabazali unabazali kodwa kwamele uyiphathe kahle bukani kimi mina umama mashona ngimncane ngina 15 mana namuhla ngina 25 ngisase isitshitshi kubalulekile ukuthi uyiphathe kahle ugcine inkomo kamama wakho umfana makeza kumtshela ukuthi akeze ekhaya uzokhuluma nabazali bakho before wayithinta matshitshi cela bese ngithanda nesikolo bese ngiyayiphatha kahle mina ngisuka eMkhondo ngithanda ukubonga umama Ngilozi imeya yaseMkhondo isichase kakhulu sabonga Selashadisa vele ngiyabuza mlamami zithi inkomo zawethu Selashadisa vele ngiyabuza sibazami zithi inkomo zawethu Njengoba ngihlala indawonye eThekwini ngipipitile zithi inkomo zawethu Njengoba ngihlala indawonye eThekwini ngipipitile zithi inkomo zawethu Nawe mntaka wawe awusawulalela umthetho Nawe ngala mama we awusawulalela umthetho Ngala ndawonye la eThekwini yonake wethu ngenyana konke inkomo selobolo Ngala ndawonye la eThekwini yonake wethu Selobolo, Ngala ndawonye la eThekwini yonake wethu ngenyana konke inkomo Selobolo, Ngala ndawonye la eThekwini yonake wethu ngenyana konke inkomo waba mushona wasala ngala wawulahla umthetho wamanye washona ubaba esweni wengane ngama wawulahla umthetho Ngizile ngendaba ndawonye la eThekwini yonake wethu ngenyana konke inkomo Koka phela awukoka phela konke inkomo awukoka phela zithi inkomo zawethu konke inkomo Selashadisa nyabuza sibazami zithi inkomo zawethu Mixaxa kwephuni ixoxo lazithumela mgcalo ngamanzi sibase ngongolo zanquma umkhafazi wezikolo ngokubaqhafazela imambe ubova bayishayele bayishiya bethi ifili yavuka zikhosi amanxeba yesi isiqozi abafazi wasiqonga umnyama bemashadeni nawo ngasathi isiqobo mawunalo lawo madlentu zinele zohlanye zifika kamlensi imsola lentombi wamakhelwane yamkhathano negeja maso bafana bami yithi ngiyaya downini hleli nosikhwama senyanga abanye basishiyana ithi hayi mashalazo njengemama Sinasuthi wamnoko wakho dleni ayisingo uthini cela mfundi kande sejeni umzizo oshukayo Mr. Sewo mede mfukuze wabuza amanzi kodwa luthi kwathapha uvela ingozi lo mfana mzini sini isithwala mbiza ukhebhula lo mfana hlangezea wamzoko ayisingo nakele wena ndawonye la eThekwini yonake wethu ngenyana konke inkomo Selobolo Ngala ndawonye la eThekwini yonake wethu ngenyana konke inkomo Selobolo Ngala ndawonye
Senashadisa vele ngiyabuza mama ziphi inkomo zawethu Senashadisa vele ngiyabuza ziphi inkomo zawethu Ngoba ngihlala ndawonye ziphi inkomo zawethu